White Island, Mantigi. Hindi. Welcome to Mantigi Island. Abot na mi. Lut. Apil po ni. Abot na mo. Yay, abot na sila. Dagat ba? Oh, sa dagat. Dagat ba yan ngayon? Murag dagat. Oh, manlakaw na sila. Bilin ko. Bilin ra ko. Sige na, naog na mo. Baka oras mo din ma'am. Kajot lang. Kajet ra may ma-picture lang. Ako na yung off-te. Oh, sige, naog na lang po daw ko. Yang cellphone. Ay! Ako yung... Ayaw, mahulog.